Right, tifuna tulande nonse ku presentation yathu imene tikufuna tiupitirize mu ulendo wathu wa Daniel chapter 2. So presentation iyi tikhala tikuona zonse zimene zinachitika zimene zimatifikisa ife ku buku limene la Daniel chapter 2. Tifuna tione ulosi umene Mulungu anapereka. Okay, Daniel chapter 2 verse yake ya 1. Daniel 2 verse yake ya 1. Verse 1. Okay. Chaka chachiwiri Nebuchadnezzar mfumu. Nebuchadnezzar analota maloto ndi tsiku lake unavundika zotate zinamatsikira. Alright, so iyi nchofunika kwambiri ndimvetsesa akuti Nebuchadnezzar analota chani maloto ndiye atalota maloto mzimu wake unavutika. Okay, chimene chikuuza ifeso kwambiri onati noti kamakamba za mzimu ndikamba za moyo wa munthu. So tikamakamba za mzimu wa Nebuchadnezzar sikuthandizana no ndi munthu wina wosiyana ni Nebuchadnezzar. Mozimozi tikamakamba za mzimu wa Mulungu, tikamba za moyo wa ndani wa Mulungu umene umapatsidwa kwa ndani kwa anthu. So apo pakutuza ife nati no Nebuchadnezzar analota maloto ndiye chinthu chinji chofunika kwambiri kuchimvetsesa. Tiyeni tipitize ndalo yani. Yeah, so mfumu yalota maloto inadama kosana amene wawa tinaona kale mu Daniel chapter 1 inati no Daniel anali zaka zitatu akuphunzira mabwalo. Anali zaka zitatu Daniel akuphunzira mabwalo, akuphunzira makamaka ma ancient arts. Tikaona muno bwino anali akuphunzira ndithu ma science ndi nzeru zonse zakuti za ku Babuloni kwa zaka zitatu. Okay, ndiye zitatha nthawi zimenezizi anthu onse aja anapeza nawo kuti no amakhala ndi ntchito imene akuayitana apa kunati no pakachitika zina zake zodabwisa mfumu imayitana. Right, so mfumu imeneyi inayitanisa makosana kuti afotokoze kunati no chini chichitika mchana. Tiyendipitize ndali ya. Pamenepo akasida anati kwa mfumu mchiyaramu. Pamenepo akasida anati kwa mfumu mchiyaramu, mfumu mukhale ndi moyo tikhaleke, mufotokozere nyamatano lotono ndipo tizakuwuzani mumasukira kwathu. Right, so makosana anali anzeru kwambiri mara ngati choncho ka Daniel 2 akuti munguruze pheloto chinakuyefetitani timasukira china chilichonse. Okay, zimene zili zosatani zosavute munthangokuza loto basi umasukira amene ungatheri. Right, so Nebuchadnezzar anali mfumuso yanzeruso kwambiri chifukwa mazaro makosana ndimalipira ndalama zambiri akukhala kuno plus anali makosana ena kuti anaphunzitsa zaka zitatu. Anadya zakudya za mfumu ndi zina zotenga ndi anazaro makosana afuna atani amphunzitse. Okay, so Nebuchadnezzar anapempha chinthu chimene woyankha angakhale ndani Mulungu yekha. Ndi muone pa verse 5 ati chani. Yandionekera mukapanda kundidziwitsa loto ndikanthauzo lati muzalipidwa kulikusha ndi nyumba zanu zidzayesedwa. So
mchichewa sana masule bwino ndiwerenga mchizungu. Okay, so ndiwerenga mavesi ali mchizungu kuti ndimvesese kuchitika mchapa. Okay, Daniel chapter 5 verse 2 mchizungu anati the king Daniel chapter 2 verse 5. The king answered and said to the Chaldeans, the thing is gone from me. Okay, phrase imene yona kuti no, the thing is gone from me. The phrase imene anthu amanena kuti ndedi Nebuchadnezzar atalola maloto iye anawatani anawayiwala. Okay, now ineni makhala ndi vuto ndi interpretation imene final no, okay, ngati iwe walota chinthu kuchiwala ungazunzike nacho bwanji. So ngati mondipesa inepo. Alright, ningopita malo ena kungopanga proof point. Daniel 2 verse 1. Sorry, chivumbulutso 2 verse 1. Luka tikira Luka 2 verse 1 imene idatofotokozera zimene zizi. Luka 2 verse 1. Right, so take on the same phrase, like Luka 2 verse 1. And it came to pass in those days that there went out a decree from Caesar Augustus. Phrase, you know, they went out a decree. You turn that this is anaiwala. No, right? So lamulo inachoka kuchoka kwa ndani kwa Caesar. Look at it. Tikabwerera so Daniel chapter 2. Daniel 2 verse 5. And the king answered and said to the Chaldeans, the thing is gone from me. Chimene chinatuluka kuchoka kwa iye ndijani ndakufiriza kufuruza nakuno ngati simundi mvekesa ine maloto ndikundipasa ine masomphenya ndikurani ndikudulani. I hope tinoze neve. So mawu kuti no, the thing is gone from me ndi mawu amene amagwiritsa ntchito makamaka lamulo likamaperekedwa. Pamene Augustus Caesar anapereka lamulo ngati simene Nebuchadnezzar anapereka jani lamulo ndikuya tinoze neve. Chifukwa nawo tino pamene Nebuchadnezzar amba kufa Daniel akamba kufotokoza loto Nebuchadnezzar anachita zoti loto ndiliti ndikuya tinoze neve. Right, so nofuna kuti tigwizane. Okay, then the verse 6 again. Daniel 2 tupita pa verse ya tiyambire pa verse 6. Yeah. Koma mukandidziwitsa lotoli ndipo mumasulira kwake mudzalanda kwa ine mphatso ndi mphotho ndi ulemu waukulu. Chifukwa chake mudandidziwitsa lotoli ndi kumasulira kwake. Yeah, so Nebuchadnezzar amafuna akhale 100% sure kuti makusana sakwatani sakumbusisa. So strategy ya Nebuchadnezzar ndi strategy imene imagwira kwambiri kwa anthu ndi kusevenube njira ziwiri zokha. Umuopseze munthu kapena kuti uwonjeze munthu azosiyana-siyana. Anthu ambiri amene nene kuti salotembenuka munthu oti sakugwira monga mwa mzimu woyera chimene chimagwira ndi chimodzi chokha aupsezedwe umozati ukatene chosati chake ndichi agwira chifukwa cha mantha kapena akhale alonjezedwa china chake ndiye kuti agwira ntchito. Right, so Nebuchadnezzar anagwiritsa ntchito njira ziwiri zonse kuti mungapanda ndikuphani mukakwanirisa nditani ndikuonjezani. So tiona nawo tino makosa nawo ndithu anawayika pahona. Ite ndipitizeni verse 7 nati Nambwereranso Luka nati fumu fotokoza anematatu loto ndipo tidzayidziwitsa kumasulira. tapana amenepe. So makosa nawo kuti ndiziso na context ya Daniel 5 verse Daniel 2 verse 5 ni nkhani yoti inali lamulo imene akuluka apapa makosa nati afunga tangutoza ife yani loto ndikho yatoza ife idakhala Nebuchadnezzar wayiwala bweza tamfusa yonchi no eri. So tizesana no makosa nawo dano tuze ni loto ndife tikuuze ni yani kumasulira. Right, tembe ndariya Fumu inayake amiti ndidziwatu kuti
mfumu inayankha ndidziwatu kuti mukhumiza dala pakuona inu kuti mchuchi chandichokera. Alright, so makosana apa verse 8 mfumu ikoza okay ndikuzowa dala unatuno inuyo mukufuna tumukula nthawi chifukwa muzati lamulo latani lachoka nikuya timozenebe so nebwene ozera okay makosana ndikangoza lotoli apeza nthawi yonayo tuno basa akafufuze kavikiside kena kwa atani abwere tete ndizande verse 9 atiya koma mukapanda kundidziwitsa loto mlandu wanu mmodzi kupeza mwaanganira nacho mwaonana ndiwoyipa wanena pamaso panga mpaka idzatsanduka nyengo chifukwa chacho mundifotokozere lotolo momwemo ndidzadziwa kuti mudzadziwitsa kumasukira kwacho pomwe. So Nebuchadnezzar leno imwe ndizo loto ndiwe ngati mukaze loto ndoti mwanjireni sindijenzo zimene mukumasula nzotani zolondola because when you say the king answered, I said, I know second that again, right? Because you see the thing is going to be so everybody will explain now with you because I'm helping back you want to believe you get up. You know what to do that. I'm not for the say that. You want to explain what is help. Yeah, of course. It can be in two contexts. Yeah. We are not saying we are not siding that, but the one now would be minimum for example. But I'm not going to I really choose to have a photo of after I was a day, no one can my baby, I'm a career. Yeah, kuti chine chimene chingabwere afterwards ngoti yeah, of course yeah zitakhaso zotheka zimene munenazo koma tikungowerenga. So anyways, of course tikangotenga phrase lamulo lilabwera lachoka kwa ndani kwa Nebuchadnezzar tichatenga okay tikana verse 5 ndi verse 8 verse 5 atoni lamulo lachoka kwa ndani kwa ine. Tikaona pa verse 8 makosana akupempha noti ya mutuze yani loto. Okay, adakatha kupempha kuti mutuze loto idakhati understanding yake ndinato chinthu chiyambi ndachiwala ine ndikuzala mwe ndayiwala munduze loto ndi explanation then zidi aitango ndizali loto ndi umasukirani that understand. Anyways, mano either way ndizona no Nebuchadnezzar amafuna anthu amuze yani loto ndeti ngaranga muze loto chinese chimene chikubwera kumbuyo kundichiona. Yeah, either way nkhani ndiyoti Nebuchadnezzar amayambikizana makosana muze loto whichever way. Okay, alright, kayana apangira adala kuti no iya ndayiwala eti kana iwaladi right komano kaya kuti anango apasala mulo kuti no munduze basi eti either way amafuna makosana adani amufotokozere right. So tikupitiriza. Okay, so tiba Daniel chapter 2 tiba verse chana tiba verse 10 okay then verse 9 right. Daniel 2 verse 9 still talking about right. Yeah, but it's okay. I was okay. Daniel 2 verse 9 are yeah. Oh, okay. Then verse 10 are no, please it. akasidi anayankha pamaso pa mfumu nati palibe munthu pa dziko la pansi akhoza kuwulula mlandu wa mfumu chifukwa chache palibe mfumu
mkulu kapena olamulira wa ofusira chinthu chotere kwa mlembi kapena openduza kapena akasidi aliwonse. Yeah. So makosana anaonesera lona kuno alibe mphamvu ina iliyonse, right? So apapa zimene zochitika apa zinawapanga expose kapena zinaonesera lona kuno alibe mphamvu ina iliyonse imene amanatiyo ali yani ali nayo, right? So tuone reaction ya mfumu inaliyo tambesere penaliya. Yeah. pakuti chinthu achifuna mfumu chapatali ndipo palibe wina akhoza kuchiulula pamaso pa mfumu, koma milungu imene kwawo sikuli pamodzi ndi anthu. Yeah, so mwanjira ine anaonesa unapo okay nkhani ili apapa ili ngati kunato mwamulemba munthu kuti azimanga nyumba ne munthu azizere amwe nyumba imene mufuna itu nde amene angamange itu nde munthu oti anachita kuphunzira ona eneve ndeti munthu akuzionesa kati sangamange nyumba, right? So apapa chuchitika chinatuno anthu awanda anthu nakuno Babuloni inali ufumu umene amayesana tuno akagonjesa kumalo atenge makosana amene agonjeseda aja awaphunzise za ku Babuloni ndi agwetse ntchito anthu aja kuti azipanga run system yawo, just like imene amapangira ma Americans ona tuno amapereka ma scholarship amazana kuno okay tikapereka ma scholarship kama makosana ku Malawi uya anthu anzero umene kuja anthu amene aja abwere kuti abwere kunoko ndeti abwerese nzeru za ku Malawi ko zapanga apply kuti kunoko like panai kuli nake ndaiwala sina wano ndi mmodzi wayo amene anapanga amaleja ma revolvers mundege anapanga design ndiyeyo American Air Force imaiza takero even Russia simaiza tana takero hope tinoze nebe information manager munthu akamene kasada akatha ipanga kumana yapanga ni munthu akuti wakunoko so yeo jakaphunzira amene koko ampasa scholarship nditamutenga munthu. So Babuloni mapanga sonyima zikuzi kagonjesa konse matenga anthu onse ndikuwaphunzisa ndikuwapasa ntchito no ndeti knowledge imene ili kwawo kuja izipangano improve yani Babuloni. So zimapanga ma Americans ndi nawo so ma scholarship ndi zimene amapanga sonyani zinamba kaya. So anthu awa akuonesera una ifeyo imene mufuza nzovuta amene angankha izizi ndi milungu kapena munthu amene amakhala ndi yani ndi milungu. So anthu awa ndi anthu amene amachita asing'anga opendula zinezo leno openduze asing'anga ndi zinazo leno ndi anthu amene amapanga boast kunena kuti no iwo athalumikizana ndi yani ndi mizimu, right? Wano chimene akupempha Nebuchadnezzar chaonesera kuti nadiwo sali olumikizana ndi yani ndi mizimu akunena ija ndikufika linozo nepe. Yeah, so apa zangaonesera na kuno zakumanga expose na kuti makosana sali chimeneyo amafurokuza. Okay, tezembiriza. Pakuti chinthu achifuna mfumu chapatali ndipo palibe wina akhoza kuchiulula pamaso pa mfumu, koma milungu imene kwawo sikuli pamodzi ndi anthu. Chifukwa chake mfumu inakwiya nidzaza kwambiri nilamula kuti awaphe anzeru onse a Babuloni. Momwemo chilamulocho chidamveka ndiyeni nzeru adati aphedwe. anafunafunanso Daniel ndi anzake aphedwe. Right, so chuchitika apa chinatuno Daniel analinso mmodzi wa anthu otani gulu limene lili la anthu openduza. Now icho chinthu imene mwina anthu mwina chimawavuta kuti amvesese pano nkhani nena kuti no tikamvesesa kungowerenga Daniel chapter 1 zimene amaphunzira makosana ndi ma science ndi ma dark arts, yeti science ndi ma dark arts chimene chimene funa vesi mwina tingowerenga vesi yake tilemba Daniel chapter 1. Okay, Daniel chapter 1 verse 4 chimene amaphunzira ndi yani Daniel 1 verse 4 ali yani yeah anyamata opanda chilema amaonekedi okoma alisola nzeru zonse ochenjera kudziwa aluntha la kuganiza akhoza kuyimirira mchinyumba cha mfumu. Wamaliza? Right, so ningowerenga mchezo akamba zoti no but all favored skillful in all wisdom and cunning in knowledge and understanding science. So makosana chimene amaphunzitsa ndi nkhani ya science tinoze neve. Now tikaona science imene amaphunzitsa nga verse 19 ndi 20
verse 19-20 ati ya 1 imwe verse 19-20. Mungoona gulu limene amaliphunzitsa nawo limodzi zimene zilatifotokozera napo masayansi amene amaphunzitsa ndi knowledge naleta mtini. Ndipo mfumu inalankhula nawo, koma mwa iwo onse sanapezeka monga Danieli, Ananiya, Misaeli ndi Azariya nayimirira iwo pamaso pa mfumu. Ndipo mawu aliwonse anzeru ndi aluntha amene mfumu inawafunsira inawapeza akuposa alembi ndi openduza onse mfumu wacho wonse. Right, so science imene amaphunzitsa makosa nawo eti mukasi ya Daniel muna anthu openduza ndi amasenga taona amenepe anayi mkasi imodzi ndi Daniel na kuti zote zimene amaphunzira zinayi chani anawafunsa makosa nawo kuti amafotokozere maloto amafotokozeso yani masomphenya yake, meaning to say zimene amaphunzira makosa nawo zinayi zinthu zokhuza science yake ya zinthu zake zili zimenezo zimikhuya tikunoze onete. Right, so amaphunzira ndere zingati achina philosophy, zingati achina nyenyezi eti zingati achina magic, right, aphunzira mumapangati komano mukumvesesa ndi nzeru ndi zina zonse amene amazawa kwambiri achina Daniel yani ndi Shadrach ndi azizake ndikhuya tikunoze. So zonsezi anthu anakanika kuyankha ngakhale anatani anaphunzira. So lamulo litabwera ngakhala nangu ayitana makosa nawo amasing'anga ndi azizake, lamulo lino anthu osaphede linakhuzanso ni ndani achina Daniel inayingati klasi yonse itani iphede ifatini atani yakanika. Zimwe ndikumbusanga nthawi amene analemba ma engineers ena ake kuti khanga pilofwe ndi atalemba ma engineers anali akujeni irrigation engineering akudunda kohoti nake ndi analemba chiskimu chena atino maza amafunika aziyenda mwaka paira kose without any pump ka zinazo nana mano khani ndana kuno itayamba kuti no papepa zinthu zimafeke koma itafika no practice eni kuti no madzi ayende eno sopano madzi sana tani sana ene mpaka makosa nawo ilo pana bwa kudunda za kumana ndi maprofessor na makosa ngoni maphunziro zodana amba kuwauza ngati zidapile izizi sitilembaso ntchito anthu akuti akuna inachuka nthawi imene yeah. So it's exactly mene zilili pati zilili apa wanati ingopani klasi yonse basi, right. So Nebuchadnezzar sali ukondwa kwambiri. Of course after memo ndikunaza kungati kwinjiri zifana namba kuida dali yesote aoneka kuti nosaza zimakupange school ndema kuthira. Actually zanga mmozi wayana anamukisa school ifa ya zinavuda. Anyways kono tikupitiriza pa verse chano ene tipa verse ya 15 yes. That's what yeah. So afterwards anaza kweza ma standard so inayi program imene amawida kwambiri. So but Daniel 2 verse 14 wakitendiza verse 15 pamenepo Danieli anabweza mawu auphungu wanzeru kwa Aroyiki mkulu wa olindirira afumu adatulukawo kukapha enuzero akupapa anayankhana kwa Arioki mkulu wa olindirira mfumu. Chilamulo cha mfumu silifumiranji pamene Baroki anadziwitsa Danieli kuti nalowa Danieli nafunsa mfumu amuyikire kuthawi kuti aulule mfumu kumasulira kwake. Yeah, so Daniel ananena ayi no tivasini nthawi. Okay, now tisalaona no Daniel kunalibeko nthawi imene zimene zimachitika eti Daniel kunalibeko, right. So pamene Daniel anapempha nthawi kuti ano tipaseni nthawi mfumu inapasadi yani tataona imene zinachitikamo. So anapasa nthawi. So Daniel nthawi imene akupemphani zinakhala ngati
pempho lake ndilosiyana ndi makosana ena ifana makosana ena anachita kukanena ati ife ndi sitirani sitikwanise then ndimene aona atuno basi ni nthawi now tifuna tivesese tiona ona atuno Nebuchadnezzar chinampangisa dalotezi maloto amene ndikhanena kuti asanagone anali akulingalira kuti kodi ufumu wanga uzapita mpaka liti actually chimene Nebuchadnezzar amaganiza chimene choncho so anali wopsa mtima ifana atuno zimene analota amazati zolumikizana ndi yani ndi ufumu wake kuti uzapitira kapena uzati zichitira zilibe mchani mapita nthawi amaganiza nthawi yake right so arauza kuti okay manakaye mundu pase nthawi Nebuchadnezzar analolola mwake kuti ni nthawi nditani ndipereka so achenja tino nipase nthawi ikuya tinozibe right embize natiya Nyumba Daniel anapita ku nyumba kwace naziwisa anzace Hananiya, Misaeli ndi Azariya kuti apemphe za chifundo kwa Mulungu wakumwamba pa chisisi ichi kuti Daniel ndi anzake asawonongeke pamodzi ndi eni anzeli ena aku Babuloni. so Daniel anapemphera Ambuye mundithandize kuti tisawonongeke so pempho la Daniel pamene Mulungu akuliyankha sikupulumutsa iye yekha koma kupulumutsanso ndani gulu la anthu yeah so of course nthawi zina pamafika ma situations ena ona kuti pemphero lako limatha kupulumutsa anthu ambiri izo zimatha kuchitika so Daniel akupempha kwa Mulungu Ambuye no tipaseni ifeyo ya okay so ndikukhulupirira tino anthu awa sizoti izi zinakuchitika pakamodzi ya ndinelo ya paizi ndizina ukamapempha kwa Mulungu umapempha ifato solution ndi experience imene ati Mulungu anakuchitirako pali kuchitika pali ubwino wokhala Khristu bwino komakhala atuno umaziwa amene amachitira zinthu zake umamba kupesesa ngati ngopereka chitsanzo cha Abraham atawuzidwa tamwene mupereke mwana wanu okay funso langa ndira kuti nthawi Abraham mu Bible nalipo unalibeko so chimene ali nacho nchonena kuti no umbono umene anali nawo tino ziziwankhani Mulungu ifana tino anali munthu onena kuti amayenda ndi Mulungu Bible imene atino waye kunapekera kuti atamuzati yayi usapereke inheritance kapena cholowa chako kwa kapolo wako Eliezer uzabala mwana iweyo ndithu atanakhulira ngati sinakupita kwayo kuti ndiyani ndilungame righteousness so Abraham anali munthu kuti amayenda ndi Mulungu amaziwa kuti no Mulungu amayankhula ndi njira izi amaziwa so pamene Mulungu anayankhula mu njira imene sanatekeseke sanazati wayankhula izi ndi nani ndi Mulungu right so achina Daniel anali anthu nawo anayenda experience ndi Mulungu chifukwa tino even pamene Yerusalemu amaonongedwa anali gulu la anthu amene anapezeka tino atengedwa amoyo mukaphunziranso kuti Babuloni so one anaona chinthu cha Mulungu two pamene anapempha no ife izi sitikufuna tidye nawo muti yesu ife masiku angati 10 anadya zimene sizidakatha kuwadyesa kapena kuwabweresa mafuta athanzi right and Mulungu anabweradi kuti no ndikupanga proof masiku 10 zinapezana no makosana achali bwinobwino pokwira pa nthawi ichitika nchani wabwana nkhani so titaona no achina Daniel anali experience imene anena ndi Mulungu so anagwiritsa ntchito experience yawo kuti azota no apapa chikhulupiriro chathu chingakanika apapa iyi ndi ndi opportunity yonena kuti no tionesere Mulungu wathu nanga tipaseni nthawi tikatani tikapemphere so munthu amene amayenda ndi Mulungu zimasiyana ndi munthu nawo pabwera chifuto Ambuye ndipulumutseni ine amene azimalonjezo zambirimbiri mokhala ni mantha amene chimakhala chikhulupiriro so munthu amene amayenda ndi Mulungu pakabwera chifuto chikhulupiriro yake chimakula kupata mazana pamene anthu ambiri amafuna apemphere pamene abwera chifuto ntchito kwavuta amatenda kayani so ali ni mantha ndaku amantha aja iwo amazaona ngati ndi chikhulupiriro ndamadzapemphera chifukwa cha mantha kupano chimachitika nchani kube chimene chimachitika pani chimatha chabe sanazembenuke sanazipereke kwa Mulungu kena afterwards natanya mamba tukwana Mulungu adzano kuti napemphera musane yange
no panabepo chikhulupiriro ina imatha so apopo Daniel ndi anzake anali akukula muchikhulupiriro step by step ina iliyonse imene amakumana nayo sanasiye kukhulupirira ndi Mulungu. Yeah, tiyemphuse. Okay, cohorts yawo imenaneka kuti zilinganiwe makhala ku school amathangirana anthu amene akuona kuti ndi anzeru kwambiri eti makosa ndabwera muzapangechi ndakakanika makosana ake amathangirana nosena kuti mina amthakisira wina wake eti zimene zinachitika apa anayitana makosana ma astrologers ndi ma wise men anali anthu amene akuti no mfumu ikuwatenga kuti awa ndi number 1 awa tayitaneni makosana ndi anayitana yo eti aliyo kusana itane Daniel anangwera makosana amene amaoneka mno awande zamasenga namasata tisalota achina Daniel kumene ali amembeza milungu ina ndimanjira mwana panali sankho ka right simanjona ilonjezane amakosana zikatheka izizi mupasidwa mwakuti zikakanika ineni kuphana ndiye ngazili chonchi ngati aliyo imene anali ku Babylon konko manjira nafuna kusankho ake kuti apeze chance kuyambira ukuganize koma nonkhani no Daniel chifukwa cha Mulungu amene apembeza sana kujani yeah yeah so apapa Nebuchadnezzar sana ayitanira ife anamuza munthu akawayitana so munthu uyo muchaitsa akanasankha makosanawo yedi kumasunga mzizi kwambiri olevini wanena kuti afunika mkuona kuti kuza kwa milungu yawo inachurasi dati mizona kuti even wanthu amene akanayitana ndanoti amasiyana akaleviniso amene which is it was contra. Yeah, right. So anyways Mulungu anapanga zotheka no makosana chinachitika nchani babesha okay tengeza pamenepo chisisicho chinabvunzitsidwa kwa Daniel masomphenya ausi ndipo Daniel anamiriza milungu yakumwamba. Yeah, so muona zimene Mulungu akupanga Daniel akugona anaona masomphenya anosokana ausiku na maloto ndi masomphenya amasiyane maloto umazindikira kuti ukulota ukatani ukadzuke right pamene masomphenya akamachitika umaona ngati zikutani zochitika ndikupeka chisanso mumba nthawi jayi Petro ngelo atabwera kuti akumasula kupizo atamaona ngati ndiyani masomphenya kodana masiku amaloko yo matuluke pakanayi mapanja atamaona ngati ndiyani masomphenya so masomphenya akamachitika ndota kuchitika uli m'maso anyese ikamachitika umaona ngati mbali imodzi yachani ya zimene zikuchitikade umazindikira ukatuluka mwene maloto amachitika ukakhala watani wagona umazindikira kuti maloto ukatani ukazuka so anaona masomphenya wa Daniel exact imene Mulungu anamunsira ndani Nebuchadnezzar. Yeah, so Daniel zilelika izanamba kuthokoza no Mulungu right zilingati ngopereka chisanzo cha righteousness by faith munthu amene amakhulupirira tino chiyero chimabwera chifukwa tino wakhulupirira Mulungu amasiyana kwambiri munthu amene amakhulupirira chiyero chibwa chifukwa ntchito zake ngopereka chisanzo kuza tikamakamba za munthu amene wapasidwa chiyero chifukwa cha chikhulupiriro amangothokoza Mulungu fana muzati ndi mphaso babasi ene munthu amene wapasidwa komanso akamayang'ana azinzake amanata akulu awa athakukengana ndi Mulungu atakhulupiriraso akaona anzake akulephera amazati mwana chikwaso angotani angokhulupirira ala ndi connection yofanana ndi imene ndi nani ndi munthu mvuto imakhala imeneyo ene kwa munthu amene amakhulupirira tino chiyero ndi zimene akuchita amatha kumayang'anira anthu ena pansi chifukwa amakhulupirira nawo tino ndeti sakuyesera mokwanira ndikhulupirira tino or else akakhala tino akuphunzitsa chani olosine ichitika kuti ndikakupita pasoko amathaunata bifata mina ndimakhathaire likuwerenga nzikutane pamene choonadi nthaoneracho choonadi munthu samachipeza Mulungu amene amatani amachipereka Mulungu amatipesa za manzi mwake munthu amene ali mzimu wake Mulungu amatha kuvumbulutsa okay utakukhala pa presentation yanji kumaphunzira zina zake komano
mmene munthu umachepesera choti chifukwa cha mzimu woyera amene akutani akupereka. So Daniel anaziona izizi wandipasa ni nani? Ni Mulungu. Anamuthokoza Mulungu panabe ability imene ali nayo ya anali ophunzire wano sana pereke any abilities. Ndikaonda kukhala ndi makosana kodi ndinayi kuti nawuzala makosana ni maphunzisa chani kandi ramwe nde apo ndizamveka bwino. I think kuphunzisa chifukwa ndino ndiwe mphunzisi sinakamanuza yoje of course ndine mphunzisi wano sizikugwirizana yapo yedi simphunzisi nalesa amene amaphunzisa mklasi amaklasi ophunzisa mama one so ine nawuze sizimagwira ntchito choncho even iso pambali paziphunzise tukuzasaphunzenere zimakadikaso yedi so kuti yani ability imene Mulungu amatipasa ife timangothokoza Mulungu ngati zikuthandizana ndifa cha Mulungu amene wapereka yani wapereka mphaso yake zimene tena wakupanga which is to 10 base ndali yani nani ananzi nimekezwe dzina la Mungu mphazi mphazi akuti nzeri ndi mphazi tiende stundu akuti amasanduliza nthawi nyingi achisofumu nalonga fumu apasanzeni amseri ndi chidziwitso kwa iwo akhoza kuzira mzinda. So anthu amene akhoza kuzira ndi amene atani akhulupirire so sizi Mulungu amatha kupereka kwa munthu sizonana siye komanso china chimene tifuna tiziwe I think next meeting zazikamba zaizizi maufumu a dziko lapansi ali Mulungu amachosa ndikwatani ndiwekapo mwina ithamanda bora Mulungu amachosa ndikikapo ningopereka chisanzo Yesu pofuso kandipirato anamuzara akulu kodi ndiwe mfumu Yesu anati mwene andine ndi anamuzara kumato anthu ako akubwera samazati akulu mfumu angasi wachani sadziko lapansi atatino Pilato ananota munthu iso siyani straight kwa ine anafuna atani amasule nthawi yomweyo na chimene ndiwafuna nena ndichichi tikaona anthu amene ali olemera pang'ono yedi na anthu amene aphunzira kwambiri yedi wana amene aphunzira kwambiri ntchito kuti azipeze kapena kuti apeze opportunity kuti apange zinthu zawo ndifata ali connected ndi anthu enawo yedi komanso ngati ukapeze ntchito kuti zitheke umafunika upange zinthu zinatino zosusanaso ndi Mulungu chinyengo right chinozenepe anthu amene amazakhala akuluakulu pa dziko lapansi tikunena andale ambiri ndionera kuno ndale ndizimene ndimuna munthu oti ndi Mkhristu zimavuta tu ndale ndi Chikhristu ndi chonchi ndizovuta kwambiri kuthaula ali bwinobwino kupano kuti ndale ziyende si Yesu ananena kuti ufumu uno so wachani so adziko lapansi ndale ndi Chikhristu ndi chonchi yedi ningopiriza amene chonchi right so tikaona 7 anthu amene mabusiness awo amakula kwambiri izi zine nkhani yoti ali samazeven Dr. Pinganchirana fotokozanatu ngati uli business ndeti uzene sano ukupanga survival set kwa position kawa ndale munaona mavuto ameneyo so ni nkhani yoti no ukhale connected ndi tinozenebe so chimene ndunena nchoti yani ufumu wa dziko lapansi kuti iweyo ukhale nawo kuno wafika apo usati ndi za yani za dziko lapansi ndikuti tinozenebe now ngati zili choncho ndete Mulungu palibepo yedi now ngati ufumu uno uli wa dziko lapansi ndete amene akulamula ndi Satana right ngati akulamula Satana munthu amene alibe mzimu wa Mulungu kuti umukakamiza achite chinthu chomwe ukufuna umutani umuopseze kapena umpatse nyani mphatso mwana wa Nebuchadnezzar now ngati zili choncho palibepo mzimu wa Mulungu kuti mzimu wa Mulungu achokerapo pamene mabwana nkhani ya chani ya mark of the beast. Mark of the beast ndi ufumu umene Mulungu atani wakanidwira apo tinozenebe umene ukuyenda umene ukufuna wapange ngati anthu otani oyera komano mzimu wa Mulungu achani palibe. Mark of the beast ndi imene ufumu umene Mulungu palibe ukuyenda kupanda ndani kupanda mzimu wa Mulungu koma anthu afuna zikakamizira kuti achite zotani zolondola. So tikapesa Mark of the beast ndiri besame so tikamona nkhani ya maufumu tona nawo no Satana kumamba anaukira fumu wa Mulungu tanakamba ndikupanga paraphrase pa anthu amene
last time naide kumamba satana nawe ufumu wa Mungu kama uweza ufumu wa Mungu kwamba za uzima Mungu kama ndani my fail. That is it. And it on about the beast so na mafumu awiri azakhaonekeratu tsando zatono dziko apa sindikira chili chose indalama maphunziro chuma china chilichonse 100% chiliwo pamene anthu a Mulungu sazakwanisa kugula ndi kutani ndikugula malo awo sadzakhalapo china chilichonse chimene cha dziko apa sizakhala alandidwa sali protected malamulo atha kuphedwa eti sakatha kugula ndi kugulisa moyo wawo uli pa chiopsezo constantly koma chimene ali nacho yokha ndi chimodzi yokha ali ndi mzimu wandani wa Mulungu ndi mafumu awiriwo adzakhala kuyenda mpakana Yesu kutani kubwera kuti apangire demonstration anu ufumu umene uli woyenera umene ungapange anthu oyera ndi kutiwo so mark of the beast Mulungu kulibe azayika dzimalamulo zonano aliyense akhale bongoka ngakhale Mulungu payani palibepo kani ya kumwamba Lucifer samaukira ona kuti iyayi ine tifuna ndikuononge aliyense basi mukhala oyipa basi no ina nkhani yatuno itawapanga anthu oyera kupanda ndani kupanda Mulungu so mark of the beast ndilile mene ufumu wa Mulungu ndina so Mulungu akuona kuti zaona nawo no mafumu akupasida nthawi kuti aonesere mphatso zawo kapena aonesere angapange what type of caliber of people neti angapange anthu owongoka motani ufumu ukakanika Mulungu akula wina kuti ubwere mpaka kumapena nthawi kunati no the last one ufumu womalizira ufumu achani wa chirombo umene ubweretsa mark of the beast right pamene ufumu wake ukukhala pamene ufumu wa Satana ukuumbika kuti kufika maximum ufumu wa Mulungu zafika chani maximum ndipo mafumu awiriwa azayenda mosiyana mpaka mapeto chani andizaonekera kuti nakuti no ufumu wa Mulungu wokha umene ungapanga anthu otani owongoka ndifa chimene chocho ufumu uzapita kwa ndani kwa Yesu Khristu kuno apapanga ziyonje zaoneseratu even kumwambapo even Lucifer aliyense wapanga atu no the only kingdom imene ingapanga anthu olimba ufumu wa Yesu Khristu ndipo chifukwa chimene chocho pamene obwera mawu kuchivumbulutso chapter 11 verse 17 mafumu a dziko lino amba kukhala mafumu anda a mbuye wathu ndi andani a Khristu wake kano zatuno dziko lapansi lino the last argument imene Lucifer anaponya kumwamba yagonjetsedwa so ufumu umalizira amene Mulungu azauchose ufumu wa chirombo mwana ubwera ufumu wa ndani wa Yesu umene uzakhale mpaka chani mpaka maya ndikukhulupirira vesi yake right and verse 22 adiyana Pakuti mwapatsa nzeru ndi mphamvu ndipo mwalandira chitsitsimutso tsopano ichi chachifuna kwa inu pakuti mwachidziwitsa mlandu wanu. So David, Daniel Ravezi. I think mapemphero na Daniel tikaona bwinobwino anthu ambiri tikamapemphera kwa Mulungu makhala kupempha Ambuye mudalitse tsiku lero munenese bwino ndifuna ntchito ndikonzese mayeso ndayise ibwezi yanga ndifuna ibwezi ndifuna banja chani zamimbire chi list now ine nthakuuzani apapa third na mnayininza ngenake 2009 2010 timayi lalika amwe ndi zanga okay timayenda timazuka 5 kumama nditamba kuyenza eri ndiyenda wanawo ndikafika nditi pamalobe mangumanapo nditi pemphera tipanga study tinoti kayo thenga umuzi kana ndiyambaso kuyenda ukafika umene kulani study makhayo chepa mina 30 minutes nditamba kwenda umene ulipita kuti zikafika jamba 9 right so you can see nthawi ndayitali nditi mambo kulalika ili ndiye nayi ma friends kwambiri kana nthawi ina tinatalikane ina nabwe anu pamodzi mabibasi ndiye chimachika chinawo tino amwe nthene singokumana nkhani makhale modzi amwe mulipizi chochiti ine ndimphunzisi ndibe choti no ma connection oti ndingachita kumpasa munthu uli mwakuti kuona every time zalafika choti no ndimachita kukhala under pressure ano kuti no amwe bale nditani nthani kena kuno all of a sudden namba no makhala amwe nkulu andifinya kwambiri ino sopano mandipesa nebe yeah so inakhala no eventually ya kubale bathu namba uphanga tino namba kusweka chifukwa chama pamakhala pressure ayambiri ino sopano usadero uli bwanji ngati mene papangala kale kuti no tingofuna jeze fatino ndifuna friends
mwana palino china icho tino chichitike ndi palino chani pressure wambiriro zimachitika choncho ni Mulungu chifukwa no nene unyama Mulungu tikamuuza amakhala apasana wamva yet so ngati wamva why tikuyika pressure kwambiri yet na zimene zimandipanga affective osati Mulungu ya nene choncho ambuye ndivyo msanje ambuye ndikufuna kaini nyumba yet now ndipemphera kaini nyumba ndikati ambuye ndikaini nyumba kina ndi ambona zanga ndiya ainde nyumba ambuye andojeni sa Kristo wakadi jani akadi nyumba ine Kristo kuzanda uno ndikufunika ambuye tona ndibe nyumba basomba udandaulo yepacha cha ukuzipa sa pressure and if others have pressure ungamba unaona ngati Mulungu ja alibe nawe ntchito and then in the end chimachitika chinabuno chikipira kuti mambo akutsira even when mpera kugamba kupemphera mamkhano basi angu palibe chikuchitika so chimene tingaphunzira mu chinawo kumene ndapemphera kwa Mulungu tizisema nyamwandani manyama leave it and ukapanga yoncho amwene pressure umachita kuti pressure jatani yachoka basi nalawo ambuye ndapemphera chichi ndikuchisiya chani manyama ora khatu kusala ka 21 days ka 7 days wapemphera amwene Mulungu amva tisiye manyama leave it in his hands basi leave it anu kachisiya manyama amwene sino sichiliso mmanja mwako kwinawo ngati ukufuna kumbusi ngothokoza ambuye thokozani munamva kumfana nikuthokoza kwambiri basi that's it tinozenewe andu ukapanga icho I'm telling you sipakhala pressure nelse wena kupemphera mapemphera kwa akhala chimozimozi ubwala kwa ndi Mulungu khala chimozimozi yeah okay then I was even chichewa abolose there all in your prayers I should every time chichewa how is also uzikamu kuthokoza kwambiri okay kumana mwina kwambiri thanksgiving ndeno inanimvikira ngosiyana ngona kuti haizambiri timankhaya kuja mangudanda ula mimi mapemphero ukanika so even so kuona so inoso mumbuso koma mwankhalira basi olo kuthokoza kuti waja kwa kungoja kokha mino mena uthokoze mimi kaka koma haizambiri ndimona ngati mina timasokoneza zinthu yeah so please pamene tapemphera always sunga nthawi ina yama thokoze yeah mwambiriro osanapemphe ina yesu thokoza simunati samapemphe kwa Mulungu taupempha amene tingafunire mondikapempha tizizowa ndazisiya manja wa Mulungu is bigger than all of us wankulu kuposa tosefe nzeru zake nzazikulu kuposa tosefe komanso akuzaza amawe akuzaza amawe so Mulungu he cares now ningokupasani chisanzo Nebuchadnezzar uyu mene ana ama ye Nebuchadnezzar nali mfumu yetu ndiyo salimenuka tona nazali mneka afterwards ngona naye munthu kuti alipenda zochita za Mulungu anayeso munthu kuti anali osusana ndi Mulungu so mwinaso tiona pa Daniel chapter 3 next meeting mono ngati Mulungu anafunisisa tuno Nebuchadnezzar alikumbukumbura kuti kumwangokaya it's a selfish motive inde mabe Mulungu anasankha kuti no amuyankhe yeye ndekuli bwanji ana ake chini se imene ngapemphe Mulungu andiyankhula koma yankho lake mwina alitha kubwera osati mene ife tikufunira zitakusiyana pang'ono ndi ngati zikusiyana pang'ono tendisiye manja mwake pali njira chikulu ndi mane atoke ngati tikuona choncho nawo kwa anthu amene kupita kumapeta nthawi inaona kuno dziko lapansi livula dziko lapansi zata ya Kristu sivunja ndi kwa munthu kuti sanaphunzire kudalira pa Mulungu Yesu anati kuti pamene mwana munthu akubwera azapeza chikhulupiriro chifana pamene tikupita especially chisaso chosiriza tikufunika anthu amene takhulupirira tikotheratu ni nani ni Mulungu nomwe kuphera takhulupirira motheratu so pafunika pakhale ubale wapaderadera so munthu akhale ni nzako omuza kuto lako watakhala no alibe kuthandiza kuti alibe kuthenga kuti akuthandiza ubala nokusoma khala affected
eri zili ngati bwana azimuza antchito ake amwe apa akuyeza onthu amacheze bwana uja kucheza na ntchito ake uja auzati sangandithandize koma amamuza be mavuto ake kuti nontima ake utani upepuke, right? Same thing, mulungu tiyeza atha atithandiza ndiye tamuuza ndiye bwanyi ndimatulemerabe tamuuza mulungu wamva zisiyeni, leave it, eti azipanga take care of, eti meantime tipempha ambuye thandiza ndikhale kuleza mtima ndikhale patient, eti ndikhale ndikudikirabe. So chipembedzo yathu isagwe chifukwa zimene tikupempha sizikubwera amene ife tikufuna ngali ndi njira wampaka ndi wankhamika wathu, right? So tikuize kukhulupirira, so mulungu amatha kupanga zonsezi tibapesi chanona yatini yatini ndikanigani ndikukulemekeza mulungu wa makolo anga pakuti mwandipasa nzeru ndi mphamvu kuma ndipo mwandidziwitsa tsopano ichi ndachifuna kwa kuti mwatidziwitsa mlandu wa mfumu. Kotero Danieli analowa kwa Arioki amene mfumu idamuyika pamoto emiziro akubabu. Anamuka natero naye, usawononge emizero akubabu, undilowetse kwa mfumu ndipo ndidzawulula mfumu kumasula. tiyeni ndimuoneno mmene mkulu anabwerera kwa Nebukadneza verse 25 Pamenepo Arioki analowa naye Danieli kwa mfumu natero naye, ndapeza munthu wa ana a ndende a Yuda ndiye adzadziwitsa mfumu kumasulira. na muone mmene anayipanga paraphrase it. Okay, Daniel analidi inde mwagulu anthu amene abwera chifukwa cha ndende. Muone Daniel sana imodzi mwa iwo Daniel anali mmodzi wa ana anaphunzira amakhaso nyumba yake tona amene amafotokozera. So mkulu achidakhala ngati iyeyo ndamene anayendayenda kuti ndinachitopeza anthu mmodzi mwa anthu pachani wande ngati iyeyo nayi ntchito imene anapanga patano mfumu yavutika ndiye anayesesa kuti akapeze chani makosana wayi chifukwa tino akufuna ndi kuti mfumu impange credit, right? So phraseology of course umu ndi mmene amapangira anthu a dziko lapansi, right? Anthu a dziko lapansi nthawi samapanga linjo nawo tino china chilichonse chimene chingachili koma mundale zimene amapangira anthu tino amafuna credit ibere pandani kwayo kuti ndampeza munthu ndi ineyo, right? So pamene Daniel ndi amene anabwera paye understand the reason nodiyo Mfumu inayankha ili kwa Danieli amene dzina lake ndiye Belitesezara. Ukhoza kodi kundidziwitsa lotolo ndidalilota masulira ndi kumasulira kwake. Nayankha Danieli pamaso pa mfumu nati, isisi inachitira liwuma mfumu, angakhale anzeru opembedza alezi kapena awulawula sakhoza kuchilamulira mfumu, koma kuli mulungu wakumwamba wakuvumbulitsa zinsinsi. Iye ndiye odziwitsa mfumu Nebukadnezara chimene chidzachitika masiku otsiriza. Loto lanu ndi masomphenya a mtima wa mwana pakama pano ndiyamba. verse 29 Inu mfumu, maganizo anu analowa mu mtima wa mwana muli pakama pano. Akunena za icho zidzachitika tsopano, ndipo iye amene adzavumbulutsa zinsinsi wakudziwitsani zidzachitikadi. Koma ine asalimo maona amenepe. So Nebukadneza anali akuganiza mono umenewo ine ndikazindapita chizachitika chani maona amenepe. So anali akuganiza munthu amene ali ndithu strategic master
ukamapanga ufumu ngati mundale anthu andale ambiri samaganiza kuti no nawa mtemi basi zati amaganiza second term ikhala motani tinozene ndipo akakhala mu second term amaganiza kuti succession plan yangakhala motani amene teke mazani mangisa kamene zakhala motani tinozene so makazi mzambi zimene andale aja zimayenda mtima wake so uyo anayenga president fume ya muyose so amaganiza succession kuti ine ndikakhala no ndachoka chile chine chake kapena ufumu pali chiopsezo china chake kapena chile chine chani amaganiza za future amene amagona monga mkandale so zimene zinamvutisa kwambiri ali pa baby yake ndanalota lotolo so mulungu anayesa ntchito position yake nafikire zimene zimandithandizisa ine kuti ndizindiona kuno mulungu athu afika ena aliyense munga omwe ali ere mulungu akufunisisa afikire ina aliyense komwe ali kuti anthu amene abwere kwa ndani kwa iye so mulungu anagwisa ntchito opportunity imene kuti mfulu ya tani afikirike tadeni bizendari ya verse right so verse 3 anena kuti koma ine chinsinsi ichi sichinavumbulutsidwe kwa ine chifukwa cha nzeru ndili nayo yakuposa wina aliyense wa Mulungu koma kuti kumasulira kukadziwike kwa mfumu ndi kuti mudziwe maganizo a mtima wanu verse 31 inu mfumu munapenya ndi kuona fano lalikulu fano linali lalikulu ndi kunyezimira kwake kunaposa linali kuyima pomenyana ndi inu ndi maonekedwe ake anali woopsa right so I think for session titsera popo mono nkhani yakuyenera kuti mulungu amafuna amuvumbulutsire zimene zinamuyani mtima wake ekuona menepe so mulungu amafunisisa nakuno mfumu imeneyi ikafike pomuzi wa mulungu animuone imene Daniel anafotokozera Daniel anamafotokoza kuti zimene ndikufotokoza papa si zimene zinamuyani mwaine ndekha yake wandirena Daniel amafananisa kuno si kuzira mene nakuzira masikulu anu wa eri si zimene zonse also si screen yake imene ndinayo kuti ne pali screen yake ayi ndichifaya ndani cha Mulungu na ndimakufuna nena chonchi panopa ineyo nthawi zina ndimatha makhala kumaonera ma arguments mina amene awanga pa Islam ma Asilamu pa Bible nini maona ma arguments anu na kena ndibidaso ku ma Christian apologetics makusana ja apa ngaso kaiko so actually panopa nthanado palibe argument imene angabwerese kuti ni Islam imene apsana yake koma amabwisa midzima argument zimwe zakalekale zoti maposana kodi simukuonera zimene anthu akupangazi zizona no Muslim man sheikh kumana ni Christ ndipeza no ovakida defeat Islam ndikuvomerera abasa apa yeah it's okay eri and atenga zimagwini zimwezo abwera baba masapanga dawa anthu mbali kana kuti chilancha so anyways limafuno ndi mazapita no ku ndata okay awongulibwino chabe ndipite ngati design evolution ewira ku evolution una amwene kusonde kuliso chinansanga yonyasa suya zinthu menewo ndi kuliso ma Christian apologetics amene amagwesa ntchito science yomweyo ndipanga disprove yani evolution ndi kulena amene amakhulira halfway kuti no amakhulira no mulungu amene apanga offer evolution of Christian amademe ndekule ya Christian amadati no dziko lino li less than 500 years old yamagwirizana ndi creation theory mayenda ngati wina akana abwera zoti no anapeza machinze ndamona machinze kuti amawira kopi ere namaka anyways mawake nthawula kusomana makamba za matelomeres onato gene kapanga kopi wanga ma errors kapanga kopi wanga errors from generation to generation never know okay ngati kupanga ma errors ndeva ina yake ya origin chinosenebe ndana panga statistics wanga calculation but no tati bwerere mbwerebeza ya origin anapeza kuti atabwerera mbu sikupitirira more than 600 years this is ngati kuti millions of years eri ndana fika no ngati zili chonchi anakhala Christian normally Christ bano eri ndiye tikaona even big bang theory jona no ali pona chibolo singina back na pulike nechi nechi chipamanga spin mbali mozi anaweza ma galaxies ambiri mbiri ona no sawa panga spin
mbali imene amaganiza amanga spin chani abnormal, which disproves chani Big Bang. So pali ma theories ambiri amene tingakana. Now apart from that ni makosanena ndi ma skeptics chabe basi yo atenga verse ya Bible ndivanga pick apart basi amangonyoza ina yese chani ena ndino Bible inakobedwa kwakuti chamwa. Now sizija tikangobwera ku ulosi zimapeza ati za force but no ngati Bible inakopedwa kwa makosana ena ndi zina zotene. Okay, ningopeka chisanso pali mabuku ambiri amene amakamba za flood is a flood igumajano pali mabuku chioncha ambiri Bible also ena so nda okalamba sokosa Bible. Now pali ma conclusion awi either Bible inakopedwa inawe or else tithandana kuti no flood yo ningona yayonchi ngati mene zayira zaifa yakine tikukamba kali tipende aya watakhala alimba mabuku awo alimba ifa chino mbuya njawe atumbuka alimba za ifa chino ya mujitumbwe olenenta bwera after 10 years akulemba za ifa ya chino. It's a historical event, it doesn't matter amene amba kuilemba chinoze nebe. Now if you flood inapanga wipe out tsukulosera pansi and panali dita bambe and ma language anapirana, do you think that anthu osewo akhala ndi history ya flood mtawo Bible sakana akhala nayo? And that's why bezana nkhani ya Nimrod ukayipeza koma ancient text amakamba za Gilgamesh. Nimrod ali mayina onse nasiyana. It's there because it was worldwide event. Likho yatinoza nebe. Anyways, pali zima theories zina ndimangonda this one ndi trash it is similar things. Anyways, koma chimene nofuna nena ndichi kodi aka tete ndipite ndifuna ndimalizire mulungu then Matthew chapter 10 ndifuna ndimalizire ndi fundo iyi ndona ndifuna kufuna kwambiri Matthew chapter 10 ifulaba okay Matthew chapter 10 ngamba sona no ti salano Matthew chapter 10 okay nimafuna verse limana okay then Matthew 10 verse 19 Matthew 10 verse 19 area yeah Matthew 10 verse okay alright so koma kumene pali ponse angakuperekeni musadere nkhawa mudzalankhula bwanji kapena mudzanena chiyani pakuti chimene mudzachilankhula chidzapasidwa kwa inu nthawi yomweyo pakuti walankhula si inu koma mzimu wa Atate wanu akulankhula mwa inu. Now so Daniel akadatha kuphunzira kufika kwa verses zimene mfumina wote no zinoze neme okay mwina alipo aKristo oje pamene angaphunzire za evolution chani zisatu kwambiri kapena za philosophy alipo dama yake ma arguments ma counter arguments amafika dama dithandiza so ife kuti not verses zimanja right pale aKristo ena no before ngala china amati Sam Shamu anali Islam nenda pakubwera back palibe amene Islam amatha kumpanga debate mpaka kumpanga wino literally see kwa ina agali ndibe jaga I prefer God logic God logic ama idana Islam aja libwera live zungu ndikamba wapanga debate ndo wapangira to defeat 100% completely whitewash really debate nje ndikukanika mashehe ambiri ajina amati Muhammad hijab osati ama yes that implies those are the most famous Islamic apologetics right ajina zaki ya night ama kanika wanga debate ajina Sam Shamu because I'm not going to debate. Why? Because they know about the whitewash. Anyways, I've never seen a claim on Islam, really, and I've not read the Quran. Intending of friend you waiting no. What's the point? Really? See even this young girl. Okay? Mano ita carbon tile fine. Mina intending and I don't know. One can now to know. She may not find an name. You know clear by. And the good was that in the mamu. And even kungo vesesa nkani yama some Bible. Ama the banga cement kuyash. Twana no even yes. Chaka jimena mafunga about zile. Chaka jimena funga even chaka jimena funga about maulo salibu.
time prophecy sindikamba zoti ngoti mwako umono ulosiwo ikida muyani mu nthawi right pali evidence yourself now ndimavuzufuza ine kuti okay nakona mano makosana a evolution ndenzathanana kubanja makamaka chisaso chosiriza right because chisaso chosiriza it's about Christianity versus the world. Kristu versus amigo mina furuza yesu atenga antoti ndi completely atheist right tikaona even arguments in terms za ma LGBTs one of the strongest arguments mina makani ma atheist amene sakhulupirira zina amuna ukakharara atakwatira nakazokhakhuta kwatira that's the strongest argument how is I mabanje against such things atino si zero zathu simphamvu zathu koma mzimu andani wa mulungu ndamene azapase yani zero and kwa ineyo ndinali suppression esemene makhala pressure yo ndino endi dziwe dzindi dzochuluka dzima philosophy dzimanyani nanada ngati ili mphaso imene mulungu azati basi ndi bwanji nengo dalira pandani paye fatino ngati mene analili ndani Daniel sadakwanisa kukumba ulosi kapena maloto a fudu zinachita pasida kwa yenga mphaso ngakafokosa chimozimosi efe ngati yesu amathabwera samakuso amu ndamayi ziperekenso nkapena aya isababesa ndipopera ndani nene akaisa pasini kaisa now that person nayo ili loaded kuti no akati msapereke ndi akamuneneza kuti akulu akupangisa insurrection Roma abwera zamanga akati tizipereka ndita ayido sadana naye muona agwisana ndi adani athu tinozanebe so eva japana akuna muchirive nthawi yanzimayi jana kuchita chikolo timupa musana timupe akuti yesu akati mupe ndidapita kwa Roma muona uyu akupesa ndaja it was not allowed to ayuda payment ona Roma okazi allowed to excuse so adani muona Roma uyu akupesa anthu right akanati yayi musamupe ona muona akuphwanya chilamulo cha nani cha Mose timupene ye so amabwera ndi dzima usoti azipanga lord zizona kuti no amufuse Yesu kena kwatani amupe ona nthawi ija anafusa fusolenya kodi ino mumba anafusa ndawafusa ngoma Yesu anafusa okay ineso ndikufusa nafusa kodi hadi kuti mungaonera kwa mulungu kapena kwa anthu anafusa fusolenya anafusa lenya okay ulamuliro anobaliza okay ndiye anafusa zoti Yohane kodi tumeke unali wa mulungu kapena wa anthu naye sanafusa sofuso anakaneka wankhanira investi ndani so zimene zijazo Yesu amazilenga kutiko tikaona Yohane 14:10 Yesu anaona mawu samenene mayankhula ine ndicho kaondani wa atate sata sine kumatata ni mwandani kuzera mwa mzimu that relationship ine Yesu anayo imene ife tifuna sidani tikaina and it's free nivasida waina Yesu amene waperekedwa wazipereka moyo wake kwa nani kwa Mungu so umo ndimene taendere makamaka isasulirani chosiriza no need to fear kuti no Yesu ndikuzowa chakusinjira kuti yewe mwanga ndi ulibe ubale ndi Yesu Kristu kuwerenga mawu ake chimwe chikufunika ndi chiti chokhala and izatha kuima ngati Yesu ndikuyankha mafunso awo ndikuwabalisa even my greatest evolutionists ma atheists aboma achani ndikuwabalisa ndifika kuti anthu onse ndikukhulira nawo apa mkulu isakutani sakunama ngakhale ife tikudana naye sakutani sakunama and umu ndimene nzera Mulungu izarani izaonekere amen right right so in our presentation 1 takupereka ka 5 minutes